Gördüğünüz gibi hem dokusu hem lezzeti orijinal su böreği ama yapılışı asla su böreği gibi değil. Bütün yufkaları tek seferde açtım ve haşlamadan yaptım. Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önceden yapmış olduğum ve çok izlenen ve çok beğenilen orijinal su böreği gibi olan ama yapımı asla su böreği gibi haşlamadığımız ve de yufkaları tek seferde açtığımız birebir aynısı olan su böreği tarifimi paylaşacağım. Özellikle lütfen aradaki püf noktaları kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle her zaman yaptığım orijinal hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için 5 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve ilk etapta 2 su bardağı unumu ekliyorum ve daha sonra istediğim kıvamı alana kadar kontrollü bir şekilde geri kalan ununu ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Unun miktarını ve malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir de özellikle ununu eklerken lütfen kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kıvamı unun kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Evet, hamurumu kabında toparladıktan sonra un serpmiş olduğum masaya alıyorum ve kıvamını daha iyi hissedebilmem için ara ara un serperek yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada çok fazla un serpmiyoruz. Yumurtalı bir hamur olduğu için her halükarda elle yapışmaya devam edecektir. Hamurumu toparladım. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Burası çok önemli. Hamur kesme aletiyle bu şekilde 8 parçaya bölüyorum. Daha sonra her parçayı eşit miktarlarda bezeler haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi tam 10 adet beze çıktı. Evet, bezelerimi un serpmiş olduğum tepsime alıyorum ve üzerine poşetle kapatıp 15-20 dakika bekletiyoruz. Burası çok önemli. Bu aşamada hamurlarımızı açmak için nişastalı un karışımını hazırlıyoruz. 1 çay bardağı nişasta ve 1 çay bardağından 1 parmak eksik un kullandım. Evet arkadaşlar, hamurlarım dinlendi. Şimdi açmaya geçiyoruz. Öncelikle masama nişastayı serpiyorum ve bezemi alıp iki taraflı olarak bolca nişastalıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bu konuda kafanıza takılan herhangi bir şey olursa açıklama kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bütün bezelerimi açtım. Şimdi aralarını nişastalayarak üst üste diziyorum. Bütün yufkaları aralarını nişastalayarak üst üste dizdim. Şimdi ters çeviriyorum ve merdane yardımıyla orantılı bir şekilde açılması için böyle hafif hafif bastırarak açmaya devam ediyorum. Yufkaların eşit oranda açılması için ara ara böyle ters çevirerek açmamız gerekiyor. Burası çok önemli. Kenarlarının kalın olmaması için kenarlara da çalışmamız gerekiyor. Bütün yufkalarımı 20-25 santim büyüklüğünde açtım ve tekrar kontrol ediyorum. Aralarında yapışma falan var mı? Burası çok önemli. Nişastalar azaldıysa da tekrar ara ara nişasta ekliyorum. Nişastaları serptikten sonra yapacağımız tepsi boyutuna gelene kadar açmaya devam ediyorum. Evet, yufkalarımı tepsi boyutunda açtıktan sonra tekrar aralarını kontrol ediyorum. Yapışma falan var mı diye. Eğer unun nişastası bittiyse aralarına tekrar nişastayı bu şekilde çok hafif çiseleyerek üst üste yufkaları tekrar diziyorum ve 40-45 santim büyüklüğünde açıyorum. Bu aşamada aralarına sürmek için yarım paket tereyağı eritiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bütün yufkalarımı açtım. Tepsimi de ölçüyorum. Tepsimin kenarlarından taşıyor gördüğünüz gibi. Bu aşamadan sonra artık açmıyorum ve böyle tek tek oklavaya doluyorum ki yapışma falan olmasın. Gördüğünüz gibi yufkalarım gayet incecik oldu ve asla yapışma falan olmadı. Evet, şimdi böreğimizi yapmaya geçiyoruz. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve tepsimin tabanını yağlıyorum. Daha sonra aralarının her tarafına tereyağını sürmek şartıyla 5 adet yufkalarımı tek tek üst üste döşüyorum. Döşerken bu işlemi mutlaka yapalım arkadaşlar. Bu sayede orijinal su böreğindeki gibi araları büzük büzük olacaktır. Evet, yufkalarımın ilk 5 katını döşedikten sonra arasına istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Ben peynirli ve maydanozlu olmasını tercih ettim. Dilerseniz kıymalı da yapabilirsiniz ama kıymalı yaparsanız eğer kesinlikle salça ya da domates kullanmayın. Evet, peynirimi serptikten sonra geri kalan 5 yufkamı da döşüyorum. Son katın özellikle ben daha böyle baklava yufkası gibi çıtır çıtır olmasını istediğim için oklavayla tekrar açıyorum. Evet, böreğimizin son katını da döşedikten sonra her tarafını orantılı şekilde yağlıyorum. Bu aşamada böreğimizi dilimlere ayırmamız gerekiyordu. Ben unuttum arkadaşlar. Bir de ben özellikle gözünüzün önünde tepsi değişikliği yapmak istedim. Aklınızda soru işareti kalmaması için size de göstermek istedim. Evet, böreği asılarak tam tepsimin boyutunda güzelce ayarladım. Bu aşamada böreği dilimlemem gerekiyordu ama unuttum. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum ve gördüğünüz gibi üstü hafif kızarana kadar, bir de böyle yağlar fokur fokur kaynayana kadar tam pişirmeden fırından çıkarıyorum ve fokur fokur kaynayan suyu üzerine gezdiriyorum. Suyun miktarını açıklama kısmına yazacağım, oradan ulaşabilirsiniz. Evet, ilk etapta suyu biraz döktüm. Daha sonra böyle tepsiyi sarsıyorum ki su dibine çeksin. Daha sonra geri kalan suyu da ekliyorum ve tekrar fırına gönderiyorum. Altı üstü dengeli şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, su böreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızardı ve böyle baklava yufkası gibi incecik çıtır çıtır oldu. Tam istediğim gibi. Şuraya bakın. Altına bakın, gayet güzel pişti. Bakar mısınız? Harika. İnanın birebir aynı su böreği. Hiçbir farkı yok. Emin olun, daha önce de yapmıştım. Gerçekten hiçbir farkı yok. Şuraya bakın. Şöyle özellikle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani su böreği, başka bir farkı yok. Kesinlikle su böreği. Şuraya bakın. İçinin dokusuna bakın. Daha önceki videolarda kesinlikle böyle bir sonuç görmemişsiniz. Ne lezzetinde ne de içinin hamurunda, dokusunda asla fark yok. Kesinlikle birebir tarifime sadık kalırsanız bu sonucu elde edersiniz. Şimdi hemen sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle papağan gibi sürekli su böreği diyorum mu? Ama öyle gerçekten, yani su böreği yani. Gibi hem dokusu hem lezzeti orijinal su böreği ama yapılışı asla su böreği gibi değil. Bütün yufkaları tek seferde açtım ve haşlamadan yaptım. Ve sonucunda böyle lezzetli orijinal bir su böreği çıktı. Siz de görüyorsunuz. Kesinlikle bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Bunu bu şekilde hem peynirli maydanozlu hem de kıymalı yapabilirsiniz diyorum. Eğer sizin için kıymalı da yapmamı isterseniz eğer aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.